Хамӑрӑн ятпа ирттернӗ куравра ҫӗнни сахал мар пулчӗ. Шупашкарти аш-какай комбиначӗ те яланхиллех техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе тӗлӗнтерчӗ. Мӗн кӑна ҫук пуль вӗсен: тӗрлӗ кӑлпасси, пӗҫернӗ, тӗтӗмленӗ аш-пӑш тата ытти те. Кашни таварах хамӑрӑн ятпа иртекен фестивале килекенсем тутанса пӑхма та, туянма та пултарчӗҫ. Тӗтӗмленӗ кӑлпасси, ӗне какайӗ, карбонат, карпаччо, салями тата ытти те. Шупашкарти аш-какай комбинатӗнче паян 200 ытла продукци кӑлараҫҫӗ. Республикӑра тӗпленнисем ҫеҫ мар, регион тулашӗнче пурӑнакансем те Чӑваш Ен продукцине хаклама ӗлкӗрнӗ. Традиционно к этому дню мы представляем выпускаемую нами продукцию. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Республика кунӗ тӗлне эпир ҫӗнӗ продукци кӑларатпӑр. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх кӑркка какайӗнчен хатӗрленӗ кусочные ятпа тухакан сосиски. Ҫавӑн пекех лаша, качака какайӗсенчен хатӗрленӗ тӗрлӗ тӗслӗ кӑлпассисем. Хамӑрӑн ятпа иртекен курава килекенсем те аш-какай комбиначӗн чатӑрӗ патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Кунта продукцие туянма та, тутанса пӑхма та май пулчӗ. Шупашкарти аш-какай комбинатӗнчен эпир тӑтӑшах аш-какай продукцийӗсене илсех тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен хӑнасем килсессӗн те комбинатӑн шӑрттанне яланах илсе парса яратпӑр хӑнасене. Испанский халь кӑлпасси питӗ килӗшрӗ. Тутанса пӑхрӑмӑр, сосискисем килӗшрӗҫ. Пирӗн ҫемье Шупашкарти комбинат продукцине питӗ юратать. Питӗ тутлӑ, тути пур. Шӑрттан питӗ тутлӑ. Шӑрттан яланах илетпӗр праздниксене. Сосискисене дачӑна мӗн тума ҫиме илетпӗр. Пӗлтӗр аш-какай комбинатӗнче ҫӗнӗ цех ӗҫлесе кайнӑ. Унта пысӑк пахалӑхлӑ какайран патшалӑх стандарчӗпе килӗшсе тӑракан тушенка кӑларма пуҫланӑ. Уҫма меллӗ савӑтри консервӑна чылайӑшӗ кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Курава килсе курайманнисен кулянмалла мар. Шупашкарти аш-какай комбиначӗ кӑларакан тавара тӗп хулари лавккасенче те туянса хак пама пулать.